Цирк за дротом на Радіо Свобода. Я выходжу з дому на вуліцу, прыемны дзень, планета круціцца, усё здаецца файна, але вось касяк, я адразу адчуў, что-то не так. Усе навокал гавораць па-беларуску, каля абменнікаў валюты пуста. Няма таксама бабулек у пераходах і мужычкаў на падпітку каля крамы няма на раёне. Дзе яны? Што зрабілася, не разумею. Я нібыта з матрыцы Нео. Дзе дажынкі, дзе БРСМ, дзе гарадкі Агра? Дзе група Віагра? Замест лядовага палацу водны парк. Что-то не так! Па балоце не ходзіць бусел, а плавае рак. Что-то не так! На доме ўраду пагоня, і гэта знак, што что-то не так! Па Менску ідзе Зянон Пазняк. Что? Что-то не так! Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так, что-то не так. Hey, hey! Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так. Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так, что-то не так. Hey, hey! Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так. Который день не сплю ніяк. Что-то не так, что-то не так. Ружовы аўтазак. Что-то не так. Который день не сплю ніяк. Что-то не так, что-то не так. Я адчуваю, як что-то не так. Hey! Что-то не так, что-то не так. Hey, hey! Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так. Что-то не так, что-то не так. Hey! Что-то не так, что-то не так. Hey, hey! Что-то не так, что-то не так. Hey! Што зрабілася, не разумею. Я нібыта з матрыцы Нео. Дзе дажынкі, дзе БРСМ, дзе гарадкі Агра? Дзе група Віагра? Замест лядовага палацу водны парк. Что-то не так! Па балоце не ходзіць бусел, а плавае рак. Что-то не так! На доме ўраду пагоня, і гэта знак, што Что-то не так! Па Менску ідзе Зянон Пазняк. Что? Что-то не так! Что-то не так, что-то не так. Цирк за дротом на Радіо Свобода. Я выходжу з дому на вуліцу, прыемны дзень, планета круціцца, усё здаецца файна, але вось касяк, я адразу адчуў, что-то не так. Усе навокал гавораць па-беларуску, каля абменнікаў валюты пуста. Няма таксама бабулек у пераходах і мужычкаў на падпітку каля крамы няма на раёне. Дзе яны?